Dobar dan. Jesam dobila ZG Krimose. Prijavila bi zločin. Silovanje. Pa brala sam pomidore u vrtlu. I samo je došla s leđa. I bacija me. A bilo bi najbolje da dođete ovdje. Adresa? Ulica Trpimira 41, Zagreb. Hvala. Hvala puno. Bog. Ko ste vi? Mi smo ZG Krimosi, došli smo vam pomoći u nevolji. I ako nazovete besplatni info. Uglavnom pomoćemo vam u nevolji. Tako je. Nemojte me zajebavati. Na šta to ličite? To, kupili smo nove uniforme. Uniforme U Plodinama. Dobro, jeste vi gospođa Silovana? Da, sinoć. Je, kud je da ovaj svijet? Ma dobro, bitno da ona živa i zdrava. Je. Recite mi, di se to dogodilo? Tamo. A ništa, idemo istražiti. Ajmo. čekaj malo. Što si ti jučer jela? Kruva i paštete. Ajde malo, šta čekaš, dođi. Tu sam brala pomidore. Dobro, i šta ste isto? Pa vidite rupu. Dobro. Pa došla mi je s leđa, tad sam nešto osjetila, a onda puf, šaka u glavu. I pala sam. Dobro, Popović, kaj ti misliš? Pusti, ja mislim da to uopće nije isto. Molim? Gospod, možda ste pili. Bio je mrak, sigurno ste pogriješili. Nemojte. Pa bil ti pogrišao kad bi ga osjetio do zada? Da li bi ja pogriješio? Di si ti bila kad sam ja 2 puta griješio? Di? Nego daj malo 2 makijata dok mi to riješimo i nemoj zaboraviti 2 cigare. Ajmo. Sad ćemo mi brzo. Kaj? Popoviću? Ja? Kaj ti je ovo na leđima crvenog luk paradaj? Ma, brao sam gljive, ono. Od kad su gljive crvene? Pa imaš raznih vrsta gljiva, kaj? Gljive, a? Pa, A da, imaš pravo, ima ih. pa crvenih rekao vrsta. sam ti, pa crvenih, ljubičastih. Dobro, idemo da ove malo na kavu. Ajde. Evo nas na kafi. Jess! Evo momci, tu su vam kave. O, baš ti hvala. Živio ti meni. Nego malo slušaj, mi smo pročačkali sve, nigdje ništa nema. Ništa. Mislimo da to sve bio nesporazum. Da. A slušaj, gle, koliko vidiš prsti? 2. Viš da si dobro? Dobro. Ti si komet! Da, Mi idemo, čekaj. Kava ti, ovako. Kava ti je bila Milina. Ček. Šta ti je to na leđima? Šta mi je na leđu? Šta ti je to na leđima? To je zato moja pomidora iz vrtla. Da. Koja pomidora? Šta ti je? Pa ja sam gljive jeo. A iski naočar. Zaš da skinu? Aj skini. Ti si me jeba! Ja sam... Ja nikad ne... Čekaj malo, čekaj. Ma laže! Daj, dođi. Laže! Kaj, ti konačno jebo. A ne, puras ti si jebo! Stari ovak ko majmuna sam ju sprašio. Ajde onda, idemo
bolje. A ja ću ovo trajiti. Dužan si me da ću to trajiti. Aha, ajde. Malo nem plakat, sve u redu, popuć nije jebo, već 10 godina nije ni sad. Nego daj pogledaj, klimačku! Ti! O jebote, imaš traca manje! Jedna manje. Idemo malo još u kuću nešto popit, a? O jebote.